Ano sabi ni Papa? Baboy. Ano daw? Dapat. Ha? Dapat. Yung baboy. Ganun si Papa? Tata. Ay, sabi ni Tita. Tata. Tata. Ay, ganun po. Tata. Si Tata sila. Tata. Oh. Banana papa. Ay, Papa. ang sabi ni Papa. Opo. Papa. Nagagalit si Papa? Papa. Ay, hindi nagagalit si Papa. Papa. Opo. Ano sabi ni Papa? Papa. Magpapakabait daw si Twyla. Papa. Opo. Papa. Ang sabi ni Papa. Papa. Opo. Halika na dito. O, saan ka punta, anak? Papa. Oh. Oh, pagod na si Twyla.